Maşallah çok çok sert. Duvar sarmaşının yapraklarını gördüğünüz gibi çok güzel bir yaprağı var. Duvar sarmaşığı nefes yolları rahatsızları için, bronşit, astım için çok çok etkili. Almanya'da birleşiminde kekik, duvar sarmaşığı, ıtır gibi bitki ekstralarından oluşan bir özel bir hapla 7783 akut bronşiti olan hastalar üzerinde duvar sarmaşı ile ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Yapılan klinik araştırmasında birleşiminde duvar sarmaşı, kekik ve ıtır oluşan bu ürünle akut bronşiti olan 7783 hasta tedavi edilmiştir. Duvar sarmaşının birleşimindeki zaponinler akciğerleri temizler, arıtır. Duvar sarmaşının bilinen hiçbir yan etkisi yok. Sadece çayı içilmez. Yaprağının ekstresi, kekik, ıtır gibi bitkilerle çok özel formül yapılır, hazırlanır. Biz de Kekik Forte diye bir formül geliştirdik. Kekik Forte birleşiminde kekik ekstraktı, Afrika ıtırı ekstraktı, duvar sarmaşığı ekstraktı, çuha kökü ekstraktı gibi 19 bitki ekstraktından oluşan bir formülümüz var. Bir gün bir beyefendi uyuyamamış. Her gece sabaha kadar saat 3'te kurulmuş saat gibi öksürmeye başlıyor. Uyanıyor. Bir daha da uyuyamıyor. Sabah erkenden gelmiş. Dedi ki sabah namazı kalktım. Allah'ım beni bu dertten kurtar diye dua ettim. Rüyamda seni gördüm. Televizyon açtım. Yine seni gördüm. Hemen buraya geldim dedim. Ne varsa sende var. Allah kerim bakalım ne olacak dedim. Biz ona iksir, aloe vera jeli, kekik forte, cordyceps forte, bronş çayı, enfeksiyon çayı verdik. 15 gün sonra geldi. Dedi ki artık ben kullanmıyorum. Ne oldu, neden, niçin? Hiçbir rahatsızlığım kalmadı. Olsun dedim. En azından 3 ay 4 ay kullan. Hayır. Benim hiçbir şeyim yok. Her şey normal. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Problem olursa gelirim dedi. 15 gün içerisinde sürekli uyutmayan kuru öksürükten kurtuldu. 15 yıldır çektiği rahatsızlıktan. Hürmetler, saygılar.